La cjale e la furmie. Di Lis flabis di Esopo voltadis pai furlans di pre Antoni Beline. Edizions Glesie Furlane. Cjoche di soreli, la cjale e cjantà dut l'Istât. La furmie, impen, no si dè recuie nancje te canicule plui tremende, tratant di meti di bande alc pal Invier. E rivà la brute stagjon, frêt e zîl che a jentravin tai vues. La cjale e scugnì risolvisi a lâ a bati saltel li de furmie. E domandave almancul cualchi grignel di forment, tant di tirâ indenant un pôc. Se no tu vûs dâmal, disè, almancul imprestimal, che tal tornarai prime che al sedi Avost, in fede. Alore la furmie, che e veve fat vitis par vê alc, i domandà: Ma ce âstu fat te buine stagjon? No âstu metût vie propite nuie? No vevi timp, i rispuindè la cjale, che mi tocjave cjantâ. Ah, tu âs cjantât? Disè alore la furmie. Po ben, cumò bale.